Shwmae, Dafydd Owen ydw i. Dyma bump artist sydd wedi dylanwadu ar fy ngherddoriaeth i, Tom Waits. If you live it up, you won't live it down. Dwi wrth fy modd efo Tom Waits a'i synau a'r holl bethau mae o yn greu yn ei fyd cerddorol. Alabaster the Plume. I feel good. Someone is in pain because of me. Artist o Manceinion sydd efo'r Jyst yr gallu ar y saxophone 'ma, dwi dwi'n wrth fy modd efo. Dyn nhw'n y Benjamin Clementine. You might not say that it's a wonderful world and it's a Rhyw bianydd a ma' 'na ryw deimlad clasurol. Dwi newydd ddod ar draws yr artist yma, artist o'r enw Jeremy Dutcher o Ganada, mae o'n canu mewn iaith leiafrifol. Nes i weld gig gynno fo yn Aeroplane yn Bangkok. Oedd o yn wych. Grŵp, fyswn i'n deud, dwi'n dod nôl at o hyd ydy grŵp Fleet Foxes. Dwi 'di bod yn ffan mawr o sgwennu Robin Pecknold ers talwm iawn, felly ia, pump artist sy wedi dylanwadu arna fi.